mangido mangelek kami tu hamu raja pati nami alu hodamang majo tu mata nomor 2 de bata. Mulai ate mamak pada nami martinangi mermindegi mamat namar tua debata di jalom alu nami merhite uning amuna. Sonari be laus alu hodamang matu amat teraja ina tosori pada zot situan natorop naliat nalolo. Mulai ate mamak pada nami. Asa syajur mula syajur mula topah mula nu maju mula nu mangkorokap sarsaran yang nomor dudu persaran dulu paraik parutuan pernah sursi itu mana bardolok kusupuit horbo pele-peleanna alamar mula doa makso godang barujuk sungot tali alani badamang ma godang mula-mula. Mulai amak pada nami, las om masuk panami tu mata nomor 2 debata, suak sone tu mata raja nata sori pada naliak nalolo, alani bedang mama godang sopai. Asal lihat maparhora asal lihat panggabel lihat pasamau tadi hamis aluhut na namar dongat tubuh songsoni maboru bere nang babere nami ditubak amata namar 2 debata alani amak pada nami badamang ma godang liati. amak pandenami tinahumual tio binatu pangohatan atong badamang magodak si tio-tio las padunamang ma tuha sahatan.